1, 2, 3, go. Ferrari. Wala. Sports car talaga. Di ba brand yun? Toyota? Meron siya, meron. Oo, Anong meron. ano meron sa Toyota? Pero hindi kasi... Supra. Supra. Alam niyo. Okay. Sige, Meron game. pala. I smell something. Kasama ko si Iris. I smell something bad. Sige na! She should be my partner. Filipino actress, 1, 2, 3, go. Gaya. Brand of bag, 1, 2, 3, go. Gucci. Hindi na ko pa sa bicycle eh. Name one of the beaches in the Philippines. 1, 2, 3, go. Boracay. Spicy food. 1, 2, 3, go. Sili. Wala, hindi ko narinig. TV show. 1, 2, 3, go. Bulaga. Hey! Type of soft drinks. 1, 2, 3, go. Coke. Famous movie. 1, 2, 3, go. Gamit sa kitchen. 1, 2, 3, go. Kutsilyo. Wala. Not counted. Bakit kasi kutsilyo yung nasa isip ko? Siyempre nakakot na ako sa inyo. Kasi yung Papunta na kasi ako doon. Name one of the Christmas songs. 1, 2, 3, go. Jingle Bell. Gamit ng CR. 1, 2, 3, go. Brush. Sabon. Nakikita ang gamit sa kwarto. 1, 2, 3, go. Kama. Ako ko yung condom. Gamit na makikita sa sala. 1, 2, 3, go. TV. Name one of the exotic animal. 1, 2, 3, go. Lizard. Kanya lizard. Lizard. Favorite color of many. 1, 2, 3, go. Pink. Red. Wala talaga kang dalawa. Red. Hindi talaga kami nagkakasundo. Pink babae lahat.